Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini yo ang nrao joto no sa ye khnari choungmo khe, apheih klamsa klaktham aphi maimo ni kautma wo ang miya wo nrao no khoba khauchi ang saingjamo, nrao khatungsung nuh ye maya chája ye je nrao rimo, tini yo ang tikhlainang ye ri ha. Are ba panda wo boro wo je jon pho khatungsung nuh ye nangkhruh mchu ye je nangkhruhnai rao ni mmung ang loha ro wo soipai ye tong ou. Himba brao ni rangkho poicha jat le ang sa ya. Mami sing khe khoba khauchi rimai nai pho tong ou, 600 700 rimai nai pho tong ou. Taoh wo Achaohsa Reang, Bru News YouTuber keha, bung bini YouTube dei khe ye sasu, beno nangkhruhma saing ye abo bai khe ye taoh wo bung rang yaphaih nai. Abo bsa yaphaih hing khe bre bre khe abo le chung yakgo salai nai taoh wo, bung yaphaih ma bung no somoi khe ra na. Bo khe apheih ni mpha se, khe bo khe bo apheih ni mma, aini nouh samo ni se. Chung being khongha tonglai sa phaimo chung baluh ha, chung joto silaipai ou. Khe ang jang chini rang yaphaihnaiha no sungchu phi ou. Bo rangkho poicha le joma wo bsa ha kaphi hing khe bre bre khe maiphi mi abo sa bre bre khe khangla phi mi phi sna. Hing khe nini personal de abo no chung no sa sa nrao bai sing khe hamnai. Bo khe ar se bro hospital wo phainai phuh wo khe, bro ni yapha wo rang bu kroi. Khe chung joto sipai ye tong ou, chini nathi yo rangkho poicha kroi, mairong mai kha bo kha khe bo ya khe government bai khe rangkho poicha bo kroi. Ba ya khe ongmo ntate wo chung betha khaukchi pai ye tong ou. Ongmo ntate wo abrao phai phuh wo rang kroi hing ye si ye ang no khe khupor khe phai ha. Khe phai khe ang pho no aini rangkho poicha khe tuikhlai ye riphi ya nai bo kroi ja. Ongto sing khe jang jang yaksi yakgra wo tongnai rao no tini lachi pho pai ya, kri pho pai ya, mukhang phal ye. Tini chini baithang, chini jati yaksi yakgra samung tang tongnai gbangma tong ba hing ye brao no je nangkhruhmai msi nangkhruh nai man ba panda wo khe brao no saingja ye. Brao jang jang yaksi yakgra ni ching yo da ye hoih ou, jang bagra ni account ri ni hingmo no ATM rao bo kroi tong khe samung nangphuh mai ya ong nai himba ye tini yo ang brao no aini account number ri ye ang ri ha, khe aini account wo je transfer khe nai rao no ang lakhouh ye taoh wo je mai msi boro wo ang poicha riphai ou. Ong khe tre being rimo no naising tongmai ya, ma hing khe tini khraih nang ye tongmo bo ye. Are ong ba ye je buskang rinai rao pho no ri thou, ma hing khe tre bo ha ya, khispom lakspom pho tre nangkhou, powder saban rao pho gbangma nangkhou. Ong ye tong ba ye apheih ba panda wo tre duh rao pho nangnai, jate rokom nang ra nai se, are ong mi nrao je ri ye tongnai rao pho ri ra di. Taoh wo jora wo nung rimaimo le bsa ha la khe? Taoh wo aini account wo soso souhphaimo, 1500 souhphai ou aini account wo. Khe taoh wo ang riphai ou 1500 no ang boro chrao no yaphaih phai ja ou. Khe bo nung no rinai rao no nini account de khe transfer nai rao le Bru mang de tre being painji pho de tong sing phi? Boro aini klaha pal koi ekjon tong, Chakma pho rinai tong ou, donation ong khe, Halam rao pho. Nrao joto chubanai rao no skangther wo ang khakchangma hambai yaphaih ou. Ong khe nrao tini bodei khe kangal gorib ma chi mani ya no je nrao nangkhruhmo, nrao ni sahka pho Isor asirbad ri thou, Isor kthang nrao ni choungmo no pura khe nang thou. Chaya chuya no rimo bai le kangal gorib le ong ye thanng ya, takhu rao mkhu rao. Nini kangal gorib no rimo ni bislái yo Isor dui tin double nung no asirbad ri nang thou hing ye nrao joto no ang siri phi ou, kchaih chu phi ou. Ong sing khe chung joto sipai tongmo dei, Bongopha wo Bru resettlement, permanent resettlement khenai rao tini yo le brao pho rega rao ma tang ha. Aro local wo je facility maimo Tripura government bai ri yagmo, abo dei yo kheno brao pho rega rao pho thanng ye facility bodei khe mai ye taoh wo brao tang ye tong ou. Ro chini dol wo akhe ma suphi yo somchai rao bo tong ba. Bo somchai ba tong na ha ta. E are hingkau. Abo somchai ma brouh tongphi ou. O, yang tong, o. Ajang 50 over se. Miya salsa, tini salsa. Abo khe miya khaikha. Mana si. Miya salsa, tini salsa. Oi, som sini su khusi ne khe do. Lam pham phai ya le. Tini miya koi jang ka. Full se tong. Are pho, o. bai. Lama pho sama dei ni ma bo no sai prai. Ang khe sak tui sak len chibai mo bai ye. Ma song sa. Tarik da? 18. 18 na. Miya ba kam thai khe ano sama ko. Tamo? Kam thai khe ano sama ko. Rega tanglai paijami Rega Hambai Para, Bongopha location. Dhalai district. Bodei khe tang ye ma tong ou. Are ba panda wo nrao Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skangther wo ang khakchangmo hambai yaphaih ou. Tma mi sing khe, tini brao aboro wo rega ma tangmo pho ongthou. Tini bo aphih phruh tham mai ye tongnai rao no rangkho poicha tuikhlai nang rimaimo pho ongthou. Nrao joto si ou, himba bo ang rungmo simo bai ya, ang kamo bai ya, ang prathona khemo bai ya, ang saohchouh charimaimo bai ya bo le. Himba abo aphih phruh tham no tuinang ye rangkho poicha ri hingmaimo pho. Nrao joto janja ni nouhsingkho wo tong ye prathona khe tongmo, Isor ni phaing bai bo ye se tini bosa abrao rangkho poicha ri phaimo no ang collection khe ye tuinang ye rijamai ou. Are ba panda wo nrao sahka wo asirbad ang Isor ri thou hing ye ang nrao no siri chuphi ou. Ong sing khe, tini nrao prathona khemo bai yo no, tini chini nathi yo tong ye, tini satung bu tungmo tungmo, watoi bu raimo raimo, satung bu tungmo tungmo, watoi bu simo simo ong ye tongnai rao pho permanent resettlement ong ye, local wo chini takhu mkhu rao brekhe facility mai, abo dei khe mai ye tongphi ba ye nrao joto prathona bai se ong hna dong hing ye ma choung ou. Are bai nrao joto prathona khemo ba betha khakchang ha, nang mi si khe tre pho chung prathona khelai ye bodei khe nangkhruh nai sei. Tini Kaubru news le bsa sei, khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no.